Carlier Libre. Bonjour Guy. Bonjour Guy. Bonjour Cécile, bonjour Patrick, bonjour à tous. Alors, en ce jeudi, Guy, vous avez décidé de nous donner une petite bouffée d'oxygène, de légèreté, d'optimisme dans une actualité qui, il faut bien le dire, est quand même assez lourde et anxiogène, hein, Guy. Oui, donc léger, optimiste, je pense tout de suite à Arnaud Montebourg. J'aime beaucoup Arnaud Montebourg. Ouais. Vous connaissez, quand je commence comme ça, en général, c'est pas bon signe, mais c'est vrai, j'aime bien Arnaud Montebourg, car il n'est pas seulement la caricature que certains décrivent. Moi, je me souviens de l'époque où, à l'Assemblée nationale, il endossait des habits de chevalier blanc en demandant la destitution de Chirac, vous vous souvenez, Patrick? Mais là, vraiment, son slogan de campagne, la remontada, j'ai cru que c'était une blague. La remontada, c'est le pire slogan de loose qu'on puisse imaginer. Déjà, sur la forme, le mot espagnol doit se prononcer avec l'accent castillan, vous voyez, pour en préserver une espèce de fierté, quoi. Et la fierté andalouse, la remontada. Mais quand Arnaud Montebourg le prononce depuis Clamcy avec l'accent morvandio, parce qu'il est de là-bas, la remontada, le mot perd quelque peu de sa noblesse. Mais le plus terrible, évidemment, c'est le symbole. À Manuel Valls, peut-être, non, mais bon. Voilà, j'imagine. Le plus terrible, c'est le symbole lui-même, parce que la remontada, c'est évidemment l'humiliation d'une équipe française par une équipe étrangère. La remontada, c'est la France loin devant qui se fait rattraper et dépasser par l'étranger. La remontada, c'est lorsqu'on doit gagner, qu'il n'est même pas concevable qu'on perde et qu'on perd quand même. Dans le monde entier, quand on entend le mot remontada, on se fout de la gueule des Français. Et pour tous ceux qui aiment le foot, c'est une souffrance. Autrement dit, la remontada, c'est exactement l'inverse de ce que Montebourg prétend incarner. Bon, à sa décharge, il paraît qu'il a longuement hésité, il est quand même pas idiot, entre d'autres slogans qu'on lui avait proposés. Il y avait la France Waterloo, tous ensemble à Dien Ben Phu, Make Trafalgar Again et Rêvons à Zincourt. Ouais, bon. Alors, bien sûr, c'est nul et je suis pas le premier à me moquer de ce lancement de campagne. Mais sur une autre antenne dont il est inutile de citer le nom, donne juste les initiales de la station, FI, j'ai entendu un chroniqueur ricaner du symbole que représente Clamcy, cette ville de la Nièvre, en évoquant ceux qui y boivent du rosé en cubis au chuppi de Clamcy. Et ils ont ri très fort dans le studio. Ils se sont moqués de ces blaireaux du Morvan. Et là, si vous voulez, il y avait dans cette chronique un mépris pour ces gens qui achètent du rosé en cubis au chuppi de Clamcy. Mais ces gens-là, ils aimeraient bien boire des grands crus, faire leurs courses chez Ediard et déjeuner au resto branché en face de la maison de la radio. Et ce genre de mépris accentue la fracture entre la France profonde et l'élite parisienne, qui n'a rien d'élitiste, mais qui est très parisienne. Et elle est là, la grande faute de Montebourg. C'est d'avoir payé très cher un publicitaire pour un slogan suicidaire, alors qu'il lui suffisait de parler des gens de Clamcy, où il est né, qu'il connaît, et de leur donner un espoir. De demander à un gars du Morvan de lui trouver son slogan de campagne, et pas à une boîte de com parisienne. Ça lui aurait coûté moins cher, et ça aurait eu du sens pour ceux qui, à force d'être pris pour des blaireaux, enfilent des gilets jaunes les samedis sur les ronds-points de France. Merci. Carlier Libre, comme chaque matin, c'est à 8h moins 10. À retrouver sur sudradio.fr, bien entendu. La remontada, je pense qu'il va changer de slogan. On suivra l'actualité grâce à vous, Guy Carlier. Oui, on va demander à Arnaud Montebourg s'il n'a pas envie, à la suite de votre chronique, de changer de slogan. Oui, c'est